Sjöfaldir þetta flott myndið verð. Fannst þarna bara á götunni? En ég var eins og búið til karakterar líka úr þessum ræningagengi. Hvernig bíómynd er þetta? Klæðskiptingur, einhverjar hórur. Það voru bara að ræna. It's not exciting. What kind of humor is popular in Iceland now? Jóhannes? Já, nei, þessi mynd er ekkert lík Jóhannes. Nei, einmitt. Margir kvarta og greina, en það kannski fer að